Ya, memang meunoe, Pak, memang dari tapandang tanyoe meunoe ji. Memang titik perdamaian nyoe pakon meucawa-cawa. Lôn aku pikir na parlok di watée lam perjanjian nyan, Pak Pres kan pikir parlok nyan saboh. Untuk tujuan tanyoe tatentukan pilihan, memang inan taeu ureuëng bansa Aceh memang ipiléh partai saboh nyan untuk meusaboh droe teuh. Lôn rasa nyan berhasil kan, tapi watée terjadi bukan di perpecahan malah. Makanya mungkin tapeukong lam meunyoe segi perdamaian memang nikmat jih ka terasa kan, ka bersyukur cit lah tanyoe. Paling tidak hana perang lé kan. Dan hana habéh ureuëng dum lam rakyat dan tapeugah masyarakat. Korban keu masyarakat dak eu. Nyan ureuëng jih ka siap memang perang, kan. Terjadi lam taeu memang dipeugét sistem politik nyoe memang tujuan jih beumeulai nol lagi tanyoe. Sehingga watée ka meulai nol lagi untuk tapeudeuh ka sulit, memang ka hék. Makajih jipeugét sistem nyoe. Makajih memang ba narasi tanyoe untuk tarangkul rakyat nyoe beumeusaboh, lôn rasa keusalahan jih kon bak ureuëng tanyoe. Tapi tateupeue keujadian nyoe memang ka ipeungeut di saat lagée nyoe ka tateupeue. Ha, paling tidak watée neujak droen lôn rasa meunoe lôn lagée geupeugah awai nyan cit. Memang deungon na neutreun nyan teuguran untuk peugoe ureuëng nyoe. Bék geupeutheun habéh-habéh sinan, kiban cara geurangkul beumeusaboh, tujuan memang, oh, hana lé prang lé dan sistem politik jih ka meusaboh saat peutacok tindakan seusai. Nah, tiji, na seubab meunyeubab jih. Nyang peurtama, lheueh damé nyoe tapeugah, MoU hana seuleusai. Peue jeuet hana seuleusai? Nyang keuh nyan ipoh tanyoe rot politik. Ipeukaco tanyoe supaya bék meusaboh untuk tarang tatagih perjanjian ureuëng nyoe peue nyang ka lheueh damé nyoe. Sehingga dipeugét lah lagée nyoe perpecahan tanyoe. Ha, makajih taeu rot jalur laén hana, lôn rasa memang jalur, tapike lam jalur, singoh pasti na berlawanan, kan berlawanan ngon di pusat. Hai merasa droe geuhebat nyoe peugét lagée nyoe peugét meudeh kan. Untuk pike Aceh untuk keuh hana nyang keuh lagée nyan, taeu man harapan tanyoe keuh kiban. Rasa memang untuk geupike, sistem nyang ka ipeugét damé lagée nyoe, tanyoe nyang na lahé partai-partai parlok laén nyang na tampake droe-droe. Ha. Keu nyan Pak Pres hana tatu'oh nyan lihai meunoe tanyoe tapeujak lam kana lé. Oh, singoh lagée droen peugah memang, oh, hana arah keu gét, memang ka tapiléh laén. Hai nyang peurtama nyang beutôi-beutôi ideologi lah, pike ka cioh sampai seusai. Ham patamé rasa tanyoe, ham paléng na cuco-cuco ka iteumé rasa keuh. Aneuk bansa iteupeue kiban keujadian nyoe. Meunan Pak Pres lôn tu. Beutôi nyan. Jadi seubeutôi jih, ureuëng nyang takirém bak DPRA pun kon ureuëng nyang meuideologis umum jih. Hanya untuk mengisi partai-partai lokal nyang ka-ka. Seandai jih ureuëng-ureuëng nyang ideologis, PA watée menguasai 33 persen nyan, 33 boh kursi, ka jeuet peugöt perlawanan secara politik. Tapi hana ipeugöt kan? Hana ipeugöt disebabkan nyan kan baru-baru main politik watée nyoe. Mantong meureubot-reubot keu kepentingan. Mantong meureubot-reubot ingin kaya, meureubot-reubot ingin na kehidupan yang berbeda dengan yang lain. Nyan kesalahan sinan. Ha, tapi peue keuh harôh tabubarkan nyan, meunyoe na nyang laén jeuet tabubarkan. Cuma nyang lôn peugah kon hana laén meusti. Hana laén. Ha, si nyang rak meuna laén tameulayi lom nol keu nol pun hana peue-peue. Nyang laén hana. Lôn ka lheueh lewat evaluasi kan. Maka payah tapeukuat kembali dari Muzakir Manaf ngon Rifat nyoe jeuet keu awal. Nyan singoh takalon DPRA nyang terpilih nyan. Peue beuhe dikeluarkan suara-suara untuk kepentingan Aceh. Nyoe hana beuhe, berarti saban lom, lagée sot lom terjadi, bahwa tetap hanya melewati waktu ke waktu dengan bersandar hana lé prang. Seumusti jih meunyoe meunan laju hana laju meunan kan, harôh beutôi-beutôi melakukan perlawanan baru lom. Tapi perlawanan baru kan lôn ulang lom, hana cit. Maka sampai lôn peugah, nyoe awai. So, teupeue bak Muzakir Manaf kali nyoe, na perubahan lom. Kok hana teupeue lom baru berjalan kan? Jadi sampai lôn peugah hana jalan bak Muzakir Manaf, tajalankan lom bak geutanyoe. Bisa saja lôn kusiap-siapkan droe. Meunyoe lôn dari awai keuneuk peugah, kupeugah perlawanan secara politik. Dari awai lôn peugah. Kon até ka kuék, até ka jeuet. Ha, dari awai kupeugah laju. Meunyoe seandai jih lôn. Karena memang lewat MoU Helsinki nyoe na saboh tingkatan yang berbeda dengan provinsi lain. Nyoe pun hana dimengerti oleh ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyang dipeukacau sampai baroe rab talu Muzakir Manaf. Rab talu. Nyoe gara-gara desakan ureuëng luwa nanggroe. Nyang baroe nyan, rab talu. Tapi lôn imbangi deungon lôn tamong lôn walaupun na seubahagian hana diakui, hana meudaleh. Nyang penting deungon lôn teubiet dari si boh nyan, lôn imbangi kembali walaupun menang tipis. Seandai jih menang lom si boh, leubeh bahaya lom. Leubeh bahaya. Karena kita hana lom na kekuatan persiapan untuk jeuet tapeugöt kekuatan lagée awai. Kan tacoba lagée awai, tetap geutanyoe hana merdeka. Perang kurban ureuëng luar biasa, tapi hana merdeka. Apalagi uroe nyoe tajak mulai lom, dimat lom di ureuëng laén, di si boh bak jih. Nyoe leubeh bahaya, tengok. Bisa dipatahkan dari gerakan awal untuk talanjutkan perjuangan baru nyan. Nyoe keuh sebagian ureuëng nyang hana muphom, Teungku HL. Pakon deh seharusnya ureuëng luwa nanggroe dipeuleumah bak Jakarta. Oh, meusaho lom, saboh lom, ya. Dukong Muzakir Manaf, poh putéh si boh. Kon meunan seumusti jih. Tapi awak luwa nanggroe kon meunan. Hanya untuk jak peukacau-kacau mantong. Galak ai meusaji ka hana lé ureuëng piléh peugah 30 persen. Ban hana ureuëng piléh nyan, hai ba ata ureuëng hana piléh nyan. Hana keu galak-galak mantong. Coba baroe meusaboh nyan duek teuh ka karu. Ka beungéh keu Muzakir Manaf, ka beungéh keu Malik Mahmud, ka beungéh keu Iradah, habéh beungéh keu awaknyan. Karena ka peukaya droe. Tapi ketika berhadapan antara ideologis ngon non ideologis, ka tapiléh Muzakir Manaf meurundun tapiléh laju sampai menang 85 persen. Baru dikalon di Jakarta, oh ma gawat awak Aceh, tetap bersatu. Nyoe saboh kondisi nyang menang rakyat dan menang perjuangan, walaupun gohlom troh daripada merdeka. Tapi wak lagoe hana meunan, malah tingkat lôn dinoe ka kupeudukong Muzakir Manaf menang, lôn jeuet musoh lom. Lôn ka jeuet keulawan awaknyan, ka ipeugah lôn labil, ka ipeugah lôn plin-plan. Padahai tujuan nyang lôn sampaikan nyoe adalah semoga perjuangan nyoe ukeue pun apabila gagal terus-menerus MoU Helsinki, jadi awaknyoe ka ipersiapkan pergerakan baru. Nyoe pun dan. Nyoe nyang hék that-that Teungku HL, nyang na peue narasi bak TikTok. Lagée muncul, hai kukheun laju nan hana meudeh, Teungku Fadlun laju. Ya kan? Yo nyan asai ka galak-galak geupeugah keudroe. Geugalak-galak geupeugah bahwa ideologi lagée nyan. Nyan kon ideologi watée lawan Belanda nyang geupeugah nyan. Hana salah. Nyang geupeugah hana salah. Tapi nyang tapraktek di era inoe hana lé ata nyan. Karena itu kon di negara. Malah apalagi tapeubenci keu teungku, keu ulama. Nyoe ka semakin sulit untuk berjuang. Meunan dua eh. Beutôi, Bang Abdel. Jadi, ureuëng nyoe seakan-akan watée geugagalkan, tapeugah mang deuh laju kah, seakan-akan kan ureuëng nyoe dah jeuet ka beuhanco ilée kah, untuk ureuëng nyoe geutem lom kah. Tapi gagal jih leubeh parah lom untuk teujadi. Meusti jih nyoe hana teupiléh atau memang ipeubateue tapeugah pilkada nyoe. Peue teujadi? Na geucok sikap ureuëng nyoe ipeuduek PJ. Lagée heudroe jalankan laju. Ya, nyan teujadi. Kecuali ureuëng nyoe, apabila ureuëng nyoe geutem bersikap memang geumundur, nyan geucok sikap peue nyang geupeubuet. Tapi ureuëng nyan ka geunilai cit ureuëng nyang i luwa nyoe. Oh, na ipeubuet. Kadang cit ba-ba peugah-peugah, duek foto-foto inan keudroe. Ha, peusé-peusé bendera keudroe inan kah. Ya, ureuëng nyoe ka meunilai cit bukan ureuëng bangai tapeugah, meunyoe bangai, bangai teuh mandum ureuëng nyoe. Ha, jadi narasi watée sampaikan nyan hana untuk merangkul atau memang untuk berjuang kiban geucok solusi. Ha, hati-hati nyang na narasi nyang geuba-ba nyan nyang hana-hana muhawara. Jadi, meunoe lom bak pleh. Memang tapeugah lam politik memang tanyoe di saat lagée droen peugah bak awai watée phon le kursi. Memang walaupun Irwandi nyan tentera cit hai, mantan kombatan cit. Tapi Tapi watée ureuëng nyan meuadu keudroe-droe, nyang keu lagée nyan keujadian jih han seuleusoe. Hana keujadian jih maken leumoh laju, terutama parlok jih leubeh leumoh, parnah ka leubeh le. Maka jih teujadilah lagée nyoe keujadian koalisi nyoe peureulée memang untuk taseuleusaika lam parlemen, bukan tadukong, tanyoe talakée sokongan, tameungon ngon awaknyan keuh. Karena rakyat Aceh piléh ata parlok, piléh parnai. Ha, tujuan memang untuk sép suara apabila geupeugét peue rangga peue, kanun kah, harus reporting memang nyan. Man hase meusti taharap bak Partai Aceh mantong, walaupun untuk calon gubernur mantong sép kursi. Tapi watée singoh ka meunang, meunyoe hai sokong di kursi-kursi laén ka han sép cit untuk voting berlawanan. Makajih ureuëng paham jih pike sangka ka imeungon ngon Indonesia, ka ipeukong Indonesia, ka imeungon ngon ketua partai sideh kah. Karena rakyat Aceh memang ipiléh. Bukti jih DPR RI mantong na PDI dipiléh mantong. Memang tak salah ureuëng nyoe kah. Memang hék untuk tapeutrang. Lagée nyan Pak Preh bak daeu memang, oh, hai talakée doa cit beusoe-soe memang. Oh, jalan memang hai meusti meunoe memang beda jalur, hana masalah, nyang tujuan tetap sama. Cuma meunyoe tapeugah salah gob nyang ka ipeubuet lagée nyoe, ureuëng laén hana geupeubuet. Ha, siap nyang geuteurimong, hai watée ikheun, ma awak droe na ka peubuet, peue ka peugah-peugah mantong. Ha, ti harôh geuteurimong cit lagée nyan. Ti geukheun tanyoe geupeugah, nyoe teungku Pancasila, ulama hana beutôi, ka jeuet keu lamiet keuh meunoe, geuteurimong péng inoe, peue item jok péng lewat bantuan dayah laén. Ha, ti siaplah tapeugah ureuëng nyan memang hana marah. Assalamualaikum, Pak Presiden ILC dan rakan-rakan. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Gak lanjut ju Teungku Syaiwan. Jadi, jinoe Presiden, jadi nyoe lôn pribadi kon kritik, nyoe mungkin tapeugah saran, droeneuh senior. Jadi saran dong, watée lôn deungoe-deungoe lam koma, apabila pemerintahan nyoe gagal, droeneuh siap maju mencalonkan diri. Lôn pribadi mendukung program nyan. Program nyang gét wajéb tadukung. Jadi uroe nyoe Mualem Dek Fad gohlom meulantik. Jadi harapan lôn kepada droeneuh khusus jih Presiden ILC, tokoh perjuangan. Jadi tujuan nyang jroh uroe nyoe tabicarakan, tapeugét tema uroe nyoe, lakée pendapat dan aspirasi untuk Gubernur Mualem Dek Fad. Dan takawal sama-sama. Tipe teuk harapan lôn pih, droeneuh meunyoe jeuet pih beuna dalam kabinet nyan. Jadi uroe nyoe meunyoe takalon tapeugah asumsi nyoe asumsi jih meucawo-cawo, kan. Jadi sayang teuk ureuëng nyang gohlom menjabat. Bila peureulée teuk tapeugét inoe judul bak koma droeneuh nyan, mengawal 100 hari kerja Mualem. Jadi dalam 100 uroe nyan teuk jeuet tasimpulkanlah. Berarti kiban nyang ribuan hari nyan nyang ukeue keumeunan. Jadi, nan mantong saran lôn, Syekh. Presiden. Luar biasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Luar biasa. Nyan lagak, Syekh Wan. Jadi nyoe kan berkembang diskusi kan. Meunyoe droeneuh inginkan, lôn ka saban. Memang lagée nyan tainginkan. Malah takawal, tadukung, malah luar dan dalam musti jih meunan. Bunoe ka lheueh tabahas kan. Tapi nyang jeuet masalah, khusus jih ureuëng luwa han geutem meunan, hana cocok lagée nyan. Nyang cocok meunurot gobnyan cit, tumbangkan dari pemerintah nyang na nyoe, kemudian kantor nyang laén. Nah, di sinan kan baru lôn buka penerangan-penerangan nyang ka lheueh lôn sampaikan selama 5 thon terakhir, tapi ternyata hana nyang meugantoe nyang laén. Hana meugantoe nyang laén. Nyoe payah tabi penjelasan nyan Teungku Syekh Wan. Karena sebagian ureuëng malah kon jak dukung pemerintahan nyan. Malah ingin dipeukaco lom lagée peue nyang ka kaco seulama nyoe. Di sinoe lah lôn peugah, Apabila ternyata solusi jih, karena memang hana laén, payah tadukong pemerintahan nyang na. Tapi ketika pun bak saboh uroe pemerintahan nyang na nyan hana cit lagée harapan, ya, lôn pribadi pun ukeue siap kucalonkan droe ketika na cara. Jadi kan calon droe nyoe kon na aturan jih, na partai atau independen, baru nyoe lolos untuk tacalonkan droe keunan. Meunyoe nyan hana, ya berarti hana kan jeuet. Teuma nyang keu dasar inoe, karena uroe nyoe ka teupiléh Gubernur Muzakir Manaf dan Defat, mari geutanyoe tafokus ilée ata nyang teupiléh nyoe sebagai pemerintahan ideologis. Semoga dengan geutanyoe meusaboh luwa dan dalam, mungkin ka jeuet talakukan head to head ngon Jakarta. Ka head to head. Tapi bataih watée memang nyan harus na warning, harus na bataih watée. Peue ta 5 thon treuk, peue 10 thon treuk, dalam insting tanyoe. Jadi selama 10 thon nyoe, jeuet tapeukong keukuatan laén untuk menolak hasil MoU atau menolak rencana-rencana laén untuk tapreh MoU. Jadi bèk ditapreh di 10 thon, tapreh. Berarti selama 10 thon harus tapersiap keukuatan laén. Meunyoe memang gagal terus-menerus. Tapi yang tasayangkan, ka 20 thon uroe nyoe, hana keukuatan persiapan yang laén. Seandai jih na, mungkin inoe mantong ka tagugurkan keudeh umpama jih. Peue keu tapeugöt deungon revolusi referendum, atau deungon peugöt gerakan perlawanan deungon bersenjata lom, ya kan? Tapi yang jeuet keu masalah nyan hana kedua-duanya. Hana kedua-duanya. Sedangkan diban nan perjuangan 1976. Sementara 1976 hana meugantoe lom, bendera mantong nyoe diba oleh ureueng dalam nanggroe, mantong nyoe pun ata wali, wali peutinggai nyan. Jadi nyoe keuh uroe nyoe yang membuat uroe nyoe di Aceh nyoe hana selesai sapeue-sapeue disebabkan geutanyoe pecah. Hana jeuet tapeusalah Indonesia seutuh jih, karena droe teuh mantong ka pecah, hana saling memberi dukungan. Jadi lôn kira, masalah konsep perjalanan pemerintahan ukeue hana lé bak geutanyoe. Paling geutanyoe nyang jeuet takawai jih. Apabila sithon 2 thon hana lagée harapan, peue solusi? Paling nyan jeuet tasampaikan oleh geutanyoe nyang hana tamong lam sistem. Laén hana tamong peugah, karena yang menjalankan tetap adalah manajemen pemerintahan. Kita hana roh inan. Hana roh inan. Gimana cara akan harus lôn untuk bertanggung jawab? Hana. Jadi lôn kira cara untuk memperkuatkan sistem pemerintahan yang na di pemerintahan Muzakir Manaf, takalon jih program yang dijalankan peue, kemudian pat meukaleueng jih, peue bak DPRA, meukaleueng jih, peue keu bak Jakarta. Di sinan baru takalon, meunyoe meukaleueng bak Jakarta, berarti alasan itu jeuet tagerakkan kekuatan rakyat. Jeuet tajalankan kekuatan rakyat, peue people power, peue referendum. Jadi, u mandum teuntara-teuntara nyang uroe nyang ka dukong Muzakir Manaf, jadi bèk tapeutimang hana meu'oh Muzakir Manaf ketika takalon Jakarta yang hana diselesaikan. Meunan cit Muzakir Manaf dek pat harus menyatakan bak rakyat bahwa nyoe ternyata Jakarta yang hana ibi, peue hana ibi mesti. Masalah ekonomi hana ibi. Masalah bendera mesti hana ibi. Ha, nyoe harus disampaikan. Jadi bèk som-som basa lé. Nyang kali meusom-som basa 19 thon. Ha, jadi nyang lagèe nyan Teungku Syekh Wan. Oke, lanjut. Bang M. Nyan ka cocok, Pak Pes. Maksud meunyoe sangkira tanyoe tateupeue, meusti memang meunurot ureueng nyan han seuleusoe Aceh nyoe. Nyoe sambutan untuk hana seuleusoe nyoe soe eunteuk kah? Taharap tanyoe keu dak jeuet beuna ureueng, memang tanyoe han jeuet meukong lé sinan. Dan kalau piléh nyoe bukan arti tanyoe tameukong inan keu na solusi nyang sikap so. Jadi, tapi memang nyoe memang na sebab lôn rasa beutôi rakyat. Nyang lagèe neupeutrang meunoe penyebab jih peue perjanjian damé nyoe, peue butuh nyang dipenuhi tapeugah laju. Jadi, pimpinan ka geuduek nyoe, ureueng nyoe na rasa tanggung jaweueb nyang ka lheueh keu damé nyoe. Jeuet geupeutrang bak rakyat. Tapi ka dikhianati lom. Di kamoe ka abéh cara untuk meutagih perjanjian. Ulah bak rakyat, kiban pakat, kan? Nyan rasa meubeudôh. Tapi teungoh-teungoh geupeungong-ngong inan lagèe nyan, ukeue piléh lom, rata nyan akan mubalek. Bisa jadi tanyoe tapeugah partai nyoe bak pres. Atau bisa jadi independen laju, kan? Ha, lôn siap bak pres, meudukung lôn bak pres memang hana seuleusoe. Memang meunyo na sikap laén nyang untuk tacok hana meudaleh. Ha, siap cit tanyoe kah? Meunan bak pres. Lôn rasa memang tapolitik memang jauh-jauh that laju tanyoe Aceh nyoe memang untuk tapike keu arah memang beutacok keudroe memang Aceh nyoe meunyo jalur politik tapeutrép lôn rasa hana, makin hancô. Nah, nyan nyang ka teujadi, Pak Pres. Ya, beutôi. Nyang lakèe ék follow beuh, follow Bang M. Bang M jeuet geupeuék ureueng-ureueng nyang hana follow hana geupeuék, ya, Ridwan User hana follow. Ban cara keuneuk peuék. Lakèe ék carông, bak follow han geutem. Peue anti that ngon follow peue nyan. Oke, jadi nyan keuh lôn peugah bunoe bahwa alasan jih ureueng luwa nanggroe nyoe kan ka lôn peugah bagi dua mantong. Bagi dua. Ureueng luwa nanggroe bagi dua. Bahwa nyang peukong sistem ideologis go internasional atau peukheun politik internasional, geopolitik internasional, peukong nyang politik internasional, peukong nyang mita sokongan internasional, peukong. Nyang saboh treuk, awaknyan teutap ketika dikalon di Aceh uroe nyoe na Muzakir Manaf di Fad nyan, dukung. Dukung tapi dengan catatan itu tabi batèe watèe. Berarti mandum pasukan nyang na di Aceh, nyoe ka sajan geutanyoe mandum. Teuntara, rakyat, ulama, teungku, bèk tabentur ulama. Ha, jadi nyang teujadi uroe nyoe AL, dibentur ulama. Sedangkan dia peulé ulama dan santri. Sedangkan di Aceh nyoe jeuet takheun 70% ulama dan santri, ya, 70% kehidupan ulama dan santri. Atau yang lagi ureueng-ureueng syariah kan, 70%. Baru 30% mungkin umaranya. Umaranya yang termasuk pekerja bak pemerintah, bak PNS. Tapi justru persentase di Aceh nyoe 70% ureueng-ureueng yang bersyariah, ureueng-ureueng yang akidah jih kong di Aceh atau ureueng nyang kheun secara Mekah. Tapi justru sumbernya dihancurkan. Ha, dihancurkan bahwa nyan ulama, ha, han jeuet kheun ulama lé, karena nyang jeuet takheun Teungku Pancasila. Nyan na nyang leubeh tajam, nyan mandum ka han jeuet lé takheun ureueng nyang Islam, nyan ka kafé, ha, karena ka meuhuköm ngon Pancasila. Na nyang leubeh tajam na ikheun, walaupun teuh sigoe-goe gantoe lé. Ha, jadi nyan mandum kon dijalankan perjuangan. Malah dihancurkan nafas perjuangan nyang na bak teungku, nyang na bak ulama. Jadi nyoe keuh nyang terjadi Teungku AL nyang sangat saya sayangkan. Kon didukung saboh-saboh ilée bahwa apapun Muzakir Manaf uroe nyoe ka jeuet keu gubernur, nyan apapun barokon tapeugah memang menyerah, tapi solusi laén hana, payah tabalek dong tadukung. Nah, berarti lewat MoU Helsinki nyan. Tapi bagi awaknyan kon meunan cara, cara use lagée use Belanda. Sedangkan kekuatan tanyoe bék tapeugah ta use gob, hana diuse droe rayeuk tuah. Watée peugah haba use lé, use, use lé, nyan keu tamong rumoh lam pancuri. Sederhana meunan keu peugah haba. Ha? Nyoe keuh cara-cara nyoe keuh nyang menyesatkan lôn peugah. Nyoe adalah paham-paham yang beutôi-beutôi sangat menyesatkan. Kon sekedar sesat, sangat menyesatkan. Arti jih, awaknyan kon jak peujuang perjuangan Aceh Merdeka lé. Malah jak bentur kekuatan Aceh Merdeka. Ha, nyoe, sedangkan watée masa wali pun hana geupeuntur lagée nyan. Ha, malah ulama-ulama le that dukung watée masa perjuangan 1976 dari awal sampai 2005. Le that dukung. Le that dukung, le that syahid ulama. Le that syahid ulama. Tapi uroe nyoe keuneuk jak meu'en lom beulagée awai. Nyan pun hana. Nyoe habéh gura. Nyang na narasi mantong, peugah-peugah galak-galak mantong, sementara solusi jih hana. Coba meunyoe terjadi uroe nyoe. Tiba-tiba na sebahagian aneuk miet bak rayeuk nyan dicok sikap lagèe dilawan Belanda. Soe-soe ikalon tu bermusuhan. Iteunak atau irhom aneuk batèe, atau ikalon polisi, ikalon TNI, ikalon ureueng-ureueng nyan dirhom ka melanggar hukum nyan. Ya kan? Ka ureueng-ureueng biasa, ureueng rakyat geutanyoe, sama-sama rakyat, mungkin hana sampai parah. Tapi meunyoe rhot bak polisi, meunyoe rhot ateueh TNI, igob na senjata lengkap mantong. Lumpeue lengkap mantong dan memang nyan awaknyan dikawai Aceh nyoe bahagian daripada Indonesia, teuntèe akan korban keu ureueng-ureueng nyan. Karena tapeugöt perlawanan hana seimbang. Nyoe persoalan. Nyoe persoalan. Jadi nyoe nyang lôn khawatirkan, apabila dipeugöt benturan lagèe nyan, maka terjadilah perpecahan yang dahsyat di Aceh. Maka kadang-kadang payah tapertanyakan, peue maksud sampai YouTube, peue keuh, dayah-dayah. Bah aneuk miet hana peulé abeuet meunyoe hana peugöt perlawanan perang fisabilillah. Ikira lawan Belanda. Meunyoe sempat lagèe nyan pun rakyat-rakyat ka item jak beuet lé. Lé nyan bisa-bisa itot dayah-dayah. Ho keuneuk jak ada. Ha? Nyoe sangat berbahaya nyoe. Ha, maka nyoe keuh dasar kadang-kadang lôn hana lôn tamong lé lam Komal, tapi hak lôn theun, payah lôn bri penjelasan. Ha, treb-treb akan ditimang-timang di ureueng deungoe nyoe. Mudah-mudahan nyoe beuna solusi nyang bèk sampai rayeuk mudarat daripada manfaat. Jadi lôn kira lagèe nyan, Teungku Syehwan. Ya, Pak Kle, meunyoe nyan memang geupeutimang ego cara geusampaikan, kan. Biasa meunyoe geupeugah nyang ka tanyoe jalankan saat nyoe, pemerintahan Aceh tapeugah, dalam NKRI, kan. Berarti geuba narasi nyan tanyoe nyang jalankan nyoe jeuet keu lamiet, dan teungku nyang na di Aceh nyoe jeuet teungku Pancasila. Jadi, solusi meunurot lôn, ureueng nyan harôh bersikap geucok tanyoe masyarakat rakyat, ngon teungku-teungku geumé u Belanda ilèe. Bèk lé jeuet keu lamiet. Geumé u Belanda bak gobnyan peugah nyan, berarti di saat teungoh ka geucok sikap geupuwoe lagi. Bèk jeuet keu lamiet tanyoe, man han jeuet hana cara lamiet tanyoe. Meunan cit teungku, payah geupinah ilèe. Nyang keu nyan, meunyoe geupeutheun ego nyan narasi, lôn rasa meunoe, Pak Pre. Meunyoe memang ureueng bijak peugah haba keuh, hai, walaupun tapeugah ureueng-ureueng carông memang keuh. Bijak jih meunoe, geupeutrang bak bansa geuh teungku nyoe bahwa tanyoe nyoe, saat nyoe, perpecahan terjadi di lapangan kiban, cre bri, kiban cara taseuseukan Aceh nyoe. Jadi, tarangkul ureueng kiban, geubi narasi nyang logis memang bèk jeuet benturan. Payah tapeusapat droe tanyoe tacok nanggroe keulayi nyoe, tabeudôh-beudôh neubansa. Nyoe dipeugöt sistem politik nyoe perpecahan nyang na, neu-eu teunta-teunta calon maséng-maséng, karu keudroe-droe. Nyan geubi narasi. Mungkin kiban menyentuh hati rakyat nyan kan, itu bin, hana payah geupeugah singoh hai bèk kajak lé pemilihan nyan. Tapi dengan geupeutrang-peutrang nyan menyentuh hati rakyat, mungkin han paling tidak 50% ka ék ngon nyan kan. Meunan Mak Brem ulôn. Ya, ini meunoe Teungku Air. Ini tujuan jih peue? Untuk cok merdeka kan? Bluetooth device is ready to pair. Nyang peue doa ni? Peue doa ni? Kenapa apa? The Bluetooth device is ready to pair. Dengar Bluetooth lah. Handset, ada handset Bluetooth lah. Handset koneng-koneng lah. Baiklah, lebih yang lain lah, apa. Uma 50.000 pengikut Abi nyoe je, tapi Abi Iksan. So, nah, silakan. That teuga ka akun nyan. Silakan. Silakan Teungku Abi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera ke rakan-rakan mandum nyang na di sinoe, dan juga kepada rakan-rakan syedara nyang na di Aceh, nyang na di luwa Aceh. Meunan mantong Teungku, Peue na mungkin na pendapat-pendapat, pandangan mungkin terhadap peue nyang lôn peugah unoe kon atau nyang neudeungoe-deungoe awai sampai uroe nyoe tentang masalah Aceh nyang neulakée ék, peue na rencana neupeugah atau jeuet cit, jeuet kiban? Hai, lôn lakée ék, nyang pertama ilée lôn silaturahmi ngon ureuëng droeneuh. Mungkin secara beutatap muka pih ka hana tameurumpok lawét nyoe, mungkin lagée ureuëng droeneuh hana dalam nanggroe ka meunan. Nyan maksud dan pertama ilée. Lôn jinoe na di Aceh Timu. Oh, jadi. Nyoe. Ya, berarti mungkin meunyoe untuk, peue kheun, masalah turi-meuturi nyan ka, nyan memang program ALC ya, silaturahmi ya. Yang kedua, ya, program tukar-tukar pendapat. Dan nyan baru program solusi. Ha, droeneuh na pendapat kira-kira menyangkut dengan tentang Aceh, meunyoe droeneuh di Aceh kon peue masalah habis ya. Peue nyang jeuet neuungkapkan atau peue na tukar pendapat, tukar informasi. Silakan, Teungku Abi. Nyoe, meunyoe lôn teupeue meudeh, kureueng lôn teupeue. Teuma beh seukeudar lôn teupeue mantong lôn peugah, na. Ya. Jadi, meunoe Teungku Syeki, karena meunaséh rakan-rakan bunoe na lôn deungoe bacut-bacut haba tentang mengenai menyangkut dengan ulama. Ya, bah. Ya. Ka meunan? Sehingga na nyang peugah sebahagian ulama, ulama Pancasila, geupeugah kon. Hanjeuet taikot, bahkan na nyang peugah menurut Syeki peugah bunoe payah tatot dayah-dayah, ka meunan. Ya, bah kah? Termasuk lôn, kon lôn peugah, kon lôn nyang peugah, bèk tu, bèk. Betul, betul. Na ureueng nyang peugah. Betul, na ureueng nyang peugah sehingga geutakapi lé Syeki, ka meunan. Termasuk lôn kon ulama, ka meunan. Lôn kon ulama, ya, tetapi lôn murid daripada ulama. Ya. Termasuk lôn peugah walaupun hana rayeuk mubeu'uk na dayah, ka meunan. Ya, meunan. Ya. Na lôn teubeuet mubeu'uk ada na aneuk miet, cit puriek meudua droe meunan. Jadi dalam hal nyan, lôn maka jih lôn tangkapi bacut, ha, meunan. Ya, nyang peureulèe kon nyan, malah bah lôn pertanyakan lé, sigohlom tangkapi, kiban perasaan droeneuh. Mungkin perasaan droe kon saban lagèe perasaan lôn ngon ureueng Aceh, ureueng syariah. Bèk tapeugah ulama lé droeneuh. Bèk tapeugah lé teungku rayeuk that lah lé. Watèe neudeungoe bahasa meunan, kiban perasaan, baru jeuet neujelaskan. Tanggapi. Meunoe, Teungku Syeki kah? Lôn aneuk Aceh nyang na di dalam nanggroe Aceh. Ka meunan?